Naisayang katidwang nga daw a free medical dental surgical mission sa ISP si Jimmy Tiilia Santa Maria, Ilocos Sur. Daytoy ket babayti pa ng sponsor dagiti sumagmano a grupo. Kas kumayti South Center Seventh-day Adventist Church, Manipud Shuttle, Washington, Ilocos Sur Fental Chapter ken Bacolod Adventist Medical Center. Pasati ti daytoy nga aktibidad ti panang i-offer da kadagiti serbisyo da. Kas kumayti general consultation, dental cleaning, tooth extraction, minor surgeries ken circumcisions. Sagun ken Dr. Rosin Dufredo Barasi, tinawen-tawen dito yung mapaspasama, ken dito yung matitaili ti Santa Maria, tinapili da pakaramidan dito dito yung misyon. Kas pa nakipasa ti daytang aktibidad, di tamet ang nakikooperar when yung nagboluntaryo dagiti kameng ti LGU. Keso magmano asangay tinadakamat nga ili kasi ti BHW when barangay health workers. Nasyaad mo ta kuwa through TLGU, si kami nag-prepare ti venue, at the same time dagijay manpower. So si kami nag-prepare dagito'y masapol da, like ito'y venue konak, kan dagitay BHW kasama, pati kan dagitay RHU staff, kan dagitay dumdumamat nga empleyado ti munisipyo. Itidwang aldaw pa nang isayang katinasaw aktibidad inay ni Dr. Barasing adumet dagiti naanos ana pa nagpa-check up ken nakipila tapno mapanlaing dumawat dagiti libre nga agas. Kadwan ka dagitoy ket sala nga dagiti umili ti Santa Maria, no di ket dagiti kabangibang paadug lugar. Ngem na kunapay ti doktor nga dagiti metlaing minor saksakit ti kangrunan ang nakikita da kadagiti pasyente kasi ti panaguyek ken panating. Kasi na po dyan sa adumat ti kuwa, ti naserbyante nga tattao, adumat ti imay, adumat ti naoperaan da, kasi nagwada pa adapit ti circumcision, kada minor operation, kada simple nga bukod. Damag Manipud Santa Maria, Chris Alicante, Core TV News.